Üç ayuv. Bir yufaçıq qızçıq evden çıqtı ve ormanğa ketti. Ormanda o coyuldı ve evge qaytmaq içün yol qıdırmağa başladı. Tapamayıp, o bir evçikke rastkeldi. Qapısı açıq. Kirip baqsa, içinde bir kimse yoq. O evçikte üç ayuv yaşay eken. Birinci, baba ayuv, o balaban ve qorqunçlı. Ekinci, ana ayuv, o biraz ufaqça. Üçüncisi ise kiçkene ayuvçıq, olarnıñ balaçığı. Ayuvlar evde yoq ediler. Olar biraz kezineyik dep, ormanğa çıqtılar. O evçikte eki oda bar. Qızçıq birincisine kirse, anda sofra, sofrada ise üç çanaq aş tura. Bir çanaq pek balaban, o baba ayuvnıñ çanağı. Ekincisi ufaqça, o ana ayuvnıñki. Üçünci ise eñ yufaçıq soyu, kiçkene ayuvçıqnıñ aşı. Qızçıq eñ balaban qaşıq alıp, balaban çanaqtan aşap baqtı. Soñ yufaqça qaşıq alıp, orta çanaqtan aşap baqtı. Soñra ise eñ yufaçıq qaşıq alıp, kiçkeneniñ çanağından aşamağa başladı, onıñ aşı eñ lezetli köründi. Qızçıq biraz oturıp raatlanayım dedi. Baqsa, sofra yanında üç kürsü tura. Bir kürsü balaban, baba ayuvnıñ, ekinci yufaqça, ana ayuvnıñ. Üçünci ise eñ yufaçıq, o kiçkeneniñ kürsüsi. Balaban kürsüge otursa, pek yüksek eken. Soñ yufaqça soyuna oturdı, o da kelişmey. Soñra kiçkeneniñkisine oturıp, begendi onı. O yufaçıq çanaqtan aşamağa başladı. Epsini bitirdi ve sılanıp oturdı. Kürsü sındı ve qızçıq yıqıldı. Soñ turıp, ekinci odağa kirdi. Anda üç yataq tura. Birinci balaban, baba ayuvnıñ yatağı, ekinci yufaqça, ana ayuvnıñki, üçünci ise bala ayuvçıqnıñ yataqçığı. Qızçıq balaban yataqqa yattı, begenmedi. Yufaqça soyuna yattı, onı da begenmedi. Kiçik yataçıqqa yatsa, o eñ yahşı eken. Anda da yuqlap qaldı. Şu vaqıt ayuvlar evge qayttılar. Baba ayuv öz çanağına baqtı ve açuvlanıp. Kim menim aşımnı aşadı? Dep qıçırdı. Ana ayuv öz çanağına baqtı ve o da. Kim menim aşımnı aşadı? Dedi. Kiçkene ayuvçıq öz çanağına baqsa, o boş eken. Menim aşımnı kim aşap bitirdi? Dep ağladı. Soñ baba ayuv öz kürsüsine baqsa, açuvınen. Menim yerimde kim oturdı? Dep qıçırdı. Ana ayuv öz kürsüsine baqsa. Menim yerimde kim oturdı? Dep qıçırdı. Kiçkene ayuvçıq öz kürsüsine baqıp. Menim yerimde kim oturdı ve sındırdı onı? Dep ağlamağa başladı. Ayuvlar başqa odağa kirdiler. Kim menim töşegimde yatıp, buruştırdı onı? Qıçırdı baba ayuv. Kim menim töşegimde yatıp, buruştırdı onı? Qıçırdı ana ayuv. Kiçkene ise öz töşegine baqtı ve ağlamağa başladı. Kim menim töşegimde yata? Soñ o qızçıqnı kördi ve ince sesçiginen qıçırdı. Mına o, mına o, tutuñız onı, ana, baba, tutuñız onı! Ayuvlar qızçıqnı tutmağa istediler, amma qızçıq uyandı, açıq pencerege sekirip çıqtı ve evge qaçıp ketti. Ayuvlar onı tutmadılar.